Aa ki i bor piny, awoto motmot kombeddi atye i ngetwu cok tutwal. An coronavirus ma oloko kite mapat ki macon. Ka kom oyil, akwanyowu ki acel acel, ki aryo aryo paka wa abityekowu weng. An pe awatti dok pe aparo anga ma ibedo, pien aa ki i rok mapat. Aneno pud wungenyo leko kweda. To ma mito neko twon gwok kong kwo ki culo ume, pien aneno jo mogo dego agwera ki yat ma lamonena, dok aneno pud wukwalle me gure. Kur wunen ki wangwu, aboka lam, pien acako tiyo tic ma okela. Neko lomero yot dok mit adada pien pwod aneno giguro ni jom calo doo poto kal ki top. An pe aparo. Wacitu. Wulub lok pa luloc ki cik pa daktare, ci wubino bwot, pien ka pe, ci abino nekowu ma ngat ma yiko lawote dong peke, dok doggolawu kibino loro ki odwong. Man lwod ma oa ki bot Rwot Kacimiro Ngom me Ker Kwaro Kotongo.